Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 3 hari bulan 11 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah besai majak begempung enggau perintah-perintah menua luar nur ngemansang ke kandang menua pesisir di serata Malaysia. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah kerjasamanya berguna benar kena nentu ke pemansang ti setimbang antara wilayah enggau negeri. Yang penting ialah jalinan kerjasama di antara kerajaan pusat dan juga kerajaan negeri. Jalinan ini bukan hanya terdapat di dalam hubungan resmi, tetapi yang lebih penting adalah hubungan peribadi. Personal networking inilah yang banyak membantu keselarasan bukan soal pembangunan saja tetapi perimbangan kemajuan di antara wilayah. Dan tentunya kami sangat berterima kasih kerana di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Premier Sarawak banyak kemajuan-kemajuan telah dibawa melebihi daripada perancangan di peringkat persekutuan. Ia madah di Sarawak Jalai Alun ti bersambung ke ngau pasar serta negeri dengan Jalai Besar Pan Borneo dekat dulu lagi dikemerat kena nentu ke pemansang dikerembai ke ngagai menua ulu serta nyungkap pemansang ekonomi bak kandang menuanya. Tu nyengkau jalai ti bersambung ke genturung pendiau ngau jalai-jalai ti anak bersambung tau ke missing link. Lalu bak langgur pemansang Malaysia lumpar ke-12 perintah dekat ngemerat ke pengawak mutar ke projek ti bedau dipejalai ke sebedau nentu ke projek baru ti dekat dipasuk ke bak langgur pemansang Malaysia lumpar ke-13. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah pengerami tuai begulai rakyat bak Samu Betung. Berbangunnya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid madah ke Upis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau ngau Wilayah KKDW dekat ngerembai ke projek bersepadu pemansang ekonomi genturung pendiau prospek ngagai betung ngau sebuyau. Yang mana ke prospek tu dipejalai kena ngangkat ke pemansang benua pesisir ngau genturung pendiau ke endang udah bisik ngena tiga komponen ianya ekonomi, infrastruktur ngau pengawak berumah. Ia kemega Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau ngau Wilayah madah ke di Sarawak prospek berengkah dipejalai ke bak tahun 2020 di Matu Ngalawas ngau ia ke pemandu baru ianya di Kota Samarahan. Tahun tu 2.8 juta ringgit agih belanja disediakan kena berjalai ke prospek di menua tu. Prospek di Betung ti dipejalai ke berengkari tahun Siti tu ila dekat ngemerat ke projek Nupi Manuk ngau Nanam Lia. Projek tu diketerubah ke dipasuk orang bak rumah panjai lalu dekat meri penguntung ngagai lebih 3,000 ikut orang. Sebabnya, ahli umpamanya tadi saya sebutkan bahawa keperluan di luar negara yang telah kami rundingkan ialah sebanyak 10 kontainer sebulan. Tetapi kita tidak ada kemampuan dari segi pengeluaran itu. Mungkin setakat ini 1-2 kontainer saja, ya, tetapi itu tidak mencukupi. Ya, mereka memerlukan satu jumlah yang banyak kerana syarikat dan kilang itu adalah multinational corporation di luar negara. Ya, dan mereka sangat-sangat memerlukan bahan mentah sebagai ramuan untuk kosmetik dan juga pharmaceutical produk. Bab pengeraminya yang bisa nyerah ke mock check 9 juta ringgit kena berjalai ke prospek betung ke tempoh 5 tahun. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Rabat Bangsa KPWKM Komite dekat terus ke program advokasi nagang kena kacau seksual ngagai lebih 10,000 buah sekolah di serata Malaysia. Menteri Datuk Seri Nancy Shukri madah untuk berindia hari agi bisinya di kes kena kacau cara seksual baraban nembiak miat. Ia madah ni teka report polis Diraja Malaysia kes kena kacau cara seksual ban nembiak miat bisi nambah 26.5% tahun tu enti dibanding ke ngau penyampau buat tahun sebedaunya. Ia percaya agi mayuh kes ti hendak diriput ke. You see keadaan pada masa ini mereka menggunakan pelbagai cara especially with the apa nama advancement of technology kan macam-macam cara. So yang kita dapat itu hanya mereka melaporkan. You never know, it could be higher than that. Because ada tak melaporkan hanya melibatkan mak, bapa, sendiri, keluarga sendiri, adik-beradik sendiri. Kelimpah hari advokasi, Upis Menteri yang menggabung menyediakan direktori organisasi berpelasar ke komuniti kena ngangkat ke pemerhati hati mensemayuh, lebuh mantuk mutar ke mayuh bengkak isu nyengkau kena kacau cara seksual. Ia maksud kerja kutu ngagai pengarang berita udah pengawal nyerah ke sponsor kaban strategik Yayasan Kebajikan Negara Malaysia ke bagi Anjung Kasih ngau bilik kasih orang induk bak Hospital Besar Sarawak di Kuching. Sarawak Career and Training Skate Fair 2024 ke diatur ba Stadium Tertutup Sibu nyadi pelasar ke beguna benar endur orang begiga kerja, pelajar enggau sekula kena ngulih ke penerang ti bekaul enggau pengawa puang sereta latih. Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemansang Bakat Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn ba teks jaku iya ke dibaca sapit iya Datuk Dr. Annuar Rapaee maya bejadi ke program tu madah ke Skate Fair 2024 meri peluang ngagai bala nembiak endur ngagak langgur ngau pemutus pasal batang pengawa ke dikerja sida dudi hari ila. Program tu mega beguna benar kena nyukung agenda pemansang Sarawak ti deka nyadi menua maju sereta besai penatai pemisi. Ia bisi benar pengarap ngau sukung ti tegap ari palan pelajar, bala pengaji ngau mega perintah, juluk ati ti deka ngemansang ke rakyat ngena bantu inovasi ngau pemeruan deka ulih dijapai. Events like the Skate Fair play a pivotal role in this endeavor, connecting talented individuals with resources and information needed to succeed in the chosen fields. This fair not only showcases the wealth of opportunities available, but also underscores our commitment to nurturing and developing a skilled workforce. But Berebak enggau nya Dato' Dr. Annuar madah ke nembiak di Sarawak patut sedar ngau besai guna besemekih atau ke masuk cara merit dikena nampung pelajar sida ngagai universiti. Ia percaya semina siti cara aja kena ngulih ke pemujur ianya ari ti ngelatih bakat ke bisi di Sarawak dikena milih pelajar ke pemadu manah. Taja pihak perintah mega enda nyangka lagi mayuh pelajar di menua pesisir ti agi beguna ke bantu. Tegalnya dua pengawa udah pejalai ke perintah Sarawak kena mantu nembiak di menua pesisir kelebih agi sida ti kurang penatai pemisi. Pengawa keterubah ianya numbuh ke Bursari Pelajar 50 nyentuk ke 80% yuran belajar ngagai sida ti patut nerima ba Universiti Teknologi Sarawak ngau merambu deka berjalai ke polisi pelajar percuma ba Universiti ke diempu Perintah Sarawak berengkah hari tahun 2026 ila. The number of the students from rural areas, particularly the Bumiputras and from the poor families, has reached up to 38% compared to less than 10% previously. In other words, they are students who are able, who are eligible to go to universities, but financially they have some difficulties. Perintah Sarawak mega melanja 15 juta ringgit setahun kena mayar tuition percuma ke nembiak POM 3 nyentuk ke POM 5. Ia ngarap kedua bengkah pengawalnya deka nentu ke semua nembiak di Sarawak ulih besemekih ngau cara merit kena nampung pelajar sida ngau universiti-universiti ke diempu Perintah Sarawak dudi hari ila. Ba programnya Dato' Dr. Annuar nyuak ke voucher laptop RM3,000 siko ngagai 48 iku nembiak ngambil bisik dikena sida ia belajar. Upis Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemansang Bakat MEITD bak sebengkah penerang madah ke sida ke nerima voucher tu ianya kaban keterubah hari Zon Tengah Sarawak. Inisiatif tu siti ari komitmen Perintah Sarawak kena ngangkat ke literasi digital bak raban nembiak. Tu mega pengawak ti deka majak dipejalai ke perintah kena nyemelak ke tikas digital setipak ngau juluk ati Sarawak ti deka nyadi menua maju serta progresif. MEITD nerima 17,832 iti peminta inisiatif laptop ke alainya nunjuk ke bantu bak bangsa tu deka ngangkat ke akses pelajar ngagai nembiak Sarawak. Kampung Arus Melayu di Sebangan Sebuyau dah dituku endur berjalai ke projek pemungkal makmal pemansik Agro Nyiur Sebuyau Fasa 1. Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi yang megak Kaban Kaunsil Negeri Sebuyau, Datuk Seri Julaihi Narawi, madah ke projeknya dipasuk dua buah kompeni ari menua tu, ti bisi ati deka ngau meranak ke pokok bak pengawak ngemansang ke industri nanam nyiur di menua tu. Dua bengkah kompeni tu bersedia ngemansang ke fasiliti proses nyiur ngau nyedia ke market komoditi tu enda ngira sekali ke di menua tu tau ke di menua luar. Projek tu dekat dipun ke ngau nanam nyiur bak endur ti bulih 3.4 hektar ari 25 hektar kanan endur ti udah dituku alai nanam nyiur. Perintah mega udah nyedia ke agih belanja 35 juta ringgit ngagai makmal pemansik agro nyiur Sebuyau ti deka berjalai ke pengawak nyedia ke tampang nyiur ngau teknologi nyiur te moden lagi ngagai orang berkebun. Bangsa nyiur ti deka ditanam nyingkam nyiur pandan, tacunan, ngau matak. Kelimpah di Kampung Arus Melayu, kandang dur kebukai ti bisik ngau projek tu ianya Kampung Tebeluk, Sebuyau ngau Kampung Sampat, Sebangan ti disediakan 26.66 hektar tanah, lalu 10 hektar disediakan dur Universiti Malaysia Sarawak Unimas berjalai ke Pansia. Ia maksud ke jaku tu dah pengawak menjadi ke projek pemungkal makmal pemansik agro nyiur Sebuyau Fasa 1 di Sebangan. 4,489 kes bebadi nyawa nyadi ba orang ke mai enggau nepan motosikal bisi dirikodka di Malaysia ba taun siti tu kemari. Ari penyampau nya, 198 kes dirikodka di Sarawak. Tegal nya Sapit Menteri Pengangkut Dato Hasbi Habibollah madahka Opis Menteri ngena saup Opis Kereta Darat JPJ chakah ngangkatka pemereti ati mensia mayuh pasal pengelikun ba jalai alun. Mayuh bengkah program udah enggau deka majak diatur ba kimpin pengelikun jalai alun, sesi libat urus begulai enggau pemegai taruh sereta program advokasi begulai enggau komuniti. Program Bantu Mai Lesen mega siti ari program ti chakah dipejalaika JPJ jam kediatu dikena meri peluang ngagai rayat ti kurang penatai pemisi ngulihka lisin deriba. Kerajaan melaksanakan tanggungjawabnya mendidik rakyatnya supaya menjadi orang yang selamat memandu di atas jalan raya. Bertimbang rasa dan tidak menyusahkan orang lain, tidak menyusahkan pengguna jalan raya yang lain. Dan anda tidak mendatangkan masalah di atas jalan raya. Semuanya mengikut peraturan dan undang-undang. Itulah sebabnya mengapa kamu mesti ada lesen. Iya mansutka jaku tu maya nutup program Bantu Mai Lesen Kelas B2 Parlimen Sibuti di Begenung Miri tu dipasuk 698 iku orang. Iya madah kenyau ari program nya dipejalaika ba taun siti tu kemari di Sarawak, lebih 17,000 iku orang ke mai motosikal udah bisi lisin B2. Lapan iku lelaki ti diripotka lenyau udah ti keluar nginti ba kandang Tasik Paluh di Sarawak kena Hari Dua tu tadi ditemu selamat tengah hari kemari. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Muhammad Farhan Lee Abdullah ba sebengkah penerang madahka pangan sida ti kena penusah tu mujur betelefon ngagai sida ke nurun nginti nya urung pukul 1.45 minit ngalih hari. Bot ti dikena sida tu diripotka bisi jai injin maya dalam pejalai mulai kediri. Bot tu udah nya ditarit ngagai Waf Zamariang lalu semua sida nya selamat datai ba waf urung pukul 5.25 minit lemai. Direktor Maritim Menua Sarawak Laksamana Pertama Maritim Kamal Arifin Jusoh ba sebengkah penerang sebedau tu madahka sida ke diripot lenyau iya nya Hussein Ayub, Samarin Sharkawi, Muhammad Haikal Sharkawi, Muhammad Azizi Hamzi, Dahlan Ramli, Azrin Ismail, Johari Bujang enggau Abdullah Ajek. Semua sida nya patut mulai kediri kena Hari Empat tang enda mujur datai ngujungka ripot polis digaga bekaul enggau pengelenyau sida tu kena Hari Lima tu tadi. Ari Sungai ke Tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.